Om Shanti. 17th of May 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada Madhuban. Dinini murli ni grao bono ha thidu, अपने आप को देखो, मैं फूल बना हूँ? देह अहंकार में आकर कांटा तो नहीं बनता हूँ? बाप आया है तुम्हें कांटे से फूल बनाने। Dinini murli bono ha Baba ansarao khe sibring phaidu. Jing khimlai majang phinkha na majang phinyakho? Shiv Baba ebo muluk ha gasing phaiba la ansarao ne gibi lama khe thiri phaiba, ansarao ni buddhi khe rgaori phaiba sene. Ansarao khrip bustu lai jatharkha. Odebani ansarao ni buddhi khe olei ning khimlai slamphinmani. Odebani dini Baba thidu, jarni jarni checking khlailamane, ode naidaolama. Jini buddhi rgaokha na rgaoya? Jini atma rgaonang, buddhi rgaonang thikhase, basaobo olei ning healthy, majangsi maiphinmane. Basaola atma ni masi ornament sene. Odebani atma rgaokhala buddhi bo hamba gede ning thangphalangdu. Ode buddhi rgaokhaning jing khimlai majangsi japhunang. Nadi jing khe himsini busulai slamdu thikhala Baba thidu, dehe ahankar ni. Basaoni sangama. Basaoni sangama baomaha dongbani dara jangni busulai jaba sene. Odebani jar jar khe checking khlaima. Jing bisli sosi jarni progress khe khlaikha? Dinini murli ni question. किस निश्चय के आधार पर बाप से अटूट प्यार रह सकता है? किस निश्चय के आधार पर बाप से अटूट प्यार रह सकता है? Baoma bisingha nadi bisas khe dengnang thikhala Baba ni bo hamjaoma khe maiphunang ne? Answer ha thidu, पहले अपने को आत्मा निश्चय करो, तो बाप से प्यार रहेगा। ये भी अटूट निश्चय चाहिए कि निराकार बाप इस भागीरथ पर विराजमान है। वो हमें इनके द्वारा पढ़ा रहे हैं। जब ये निश्चय टूटता है, तो प्यार कम हो जाता है। Answer ha thidu, jing baoma bisingha bo bisas khe dengphunang, jing masi atma se. Basaola jini ornament se. Jing basaoni bisingha thaoparilai jnahi dong. Olei baophukha na baophuya? Baba thidukho, elei bisas khe deng dada hemphunang thikhala Baba ni phrang jamthao jora grisi bo hamjaoma khe maiphinnang ne. ये भी अटूट निश्चय चाहिए कि निराकार बाप इस भागीरथ पर विराजमान है। Baoma bisingha bisas khe dengmane, Shiv Baba sere nirakar se, sere masi atma sning, supreme soul se, bo Brahma Baba ni atma ha gasing phaima nangba, boni atma ha gasing dada ansarao ne ebo gyan khe rima nangba, najaban thikhala bonda saogari giriban dara jang. Bo masi supreme soul jadada ansarao ne eliyaba gyan khe riphaiba, Brahma Baba khe Bhagirath slamphaiba ne masi rath slam dada ansarao ne gyan khna riphaiba. वो हमें इनके द्वारा पढ़ा रहे हैं। Shiv Baba, Brahma Baba na gasing phaidada, ansarao khe phuri phaiba. Ilaba biswas khe baoma guthu ni phrang baonang thikhala, biswas jang hemnang thikhala, Baba ni hamjaoma khe mainang ne. जब ये निश्चय टूटता है, तो प्यार कम हो जाता है। Baoma bising ha bo biswas khe dengnang niya, biswas thaobre thaobre janang thikhala, bo hamjaoma khe bisli maima nangdu, bo bangya daolangma sini. Dinini murli ni phrang baoma ha khakhu ginyaba essence. Point number 1, सवेरे अमृत बेले उठकर बाप से मीठी मीठी बातें करनी है। अशरीरी बनने का अभ्यास करना है। ध्यान रहे, बाप की याद के सिवाय दूसरा कुछ भी याद ना आए। Phrong ni naiju gede Amrit Bela ni somoi ha baija dada Baba jang gidi gidi grao sainlaimane. Baba ni phrang bo hamjaoma khe laphinma, uni bisli mahanta khe, uni greatness khe jing jarni bising ha khakuphinmane. Ashariri ba bodiless stage ha dongba khe baisi khlaima, jar khe masi atma baohi dongphumane. ध्यान रहे, बाप की याद के सिवाय दूसरा कुछ भी याद ना आए। Attention dengmane, Baba khe haigeri baoma musi gedebo thangyama, Baba khe wainso songhi dongma. Point number 2, अपनी दृष्टि बहुत शुद्ध पवित्र बनानी है। दैवी फूलों का बगीचा तैयार हो रहा है, इसलिए फूल बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है, कांटा नहीं बनना है। Jarni naithai dristi ba vision khe ragao ragao dengmane, gibi jama ragao ragao dengmane. Jini baoma ha hamba baoma dongkhala bo vision bo jini hamphalangnang. दैवी फूलों का बगीचा तैयार हो रहा है, इसीलिए फूल बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है। Baba thidu kho, Devi rao ni, olening दैवी फूलों का बगीचा, Devi rao ni garden, olening jenphinma kha, ready jasaidu ne, odebani khimlai mojangsi japhinmani practice khe dengphalangma. Musi khalibo busu jayamane, busulai buddhi dengyama. Khimlai mojangsi, gathar, baoma khe guju khlaihi dengphalangma. Dinini murli ni khasaoma, अपनी पावरफुल स्थिति द्वारा मनसा सेवा का सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाले स्व अभ्यासी भव। अपनी पावरफुल स्थिति द्वारा मनसा सेवा का सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाले स्व अभ्यासी भव। Jarni stage khe powerful slamhi, jarni baoma ni phrang seva khlaiphumani bo certificate khe laphumani, olaba experiment khe khlaiphuma. विश्व को लाइट और माइट का वरदान देने के लिए अमृत बेले याद के स्व अभ्यास द्वारा पावरफुल वायुमंडल बनाओ, तब मनसा सेवा का सर्टिफिकेट प्राप्त होगा। विश्व को लाइट और माइट का वरदान देने के लिए अमृत बेले याद के स्व अभ्यास द्वारा पावरफुल वायुमंडल बनाओ, तब मनसा सेवा का सर्टिफिकेट प्राप्त होगा। Baba thidu kho, naijuni Amrit Bela gede baija dada, jar khe strong slamnang, Baba ni phrang light, might khe lahi, bo khasaoma khe ladada, jar khe powerful slamnang thikhala, baoma ni phrang seva rimani certificate khe maiphunang ne. Last समय में मनसा द्वारा ही नजर से निहाल करने की अपनी वृद्धि द्वारा उनकी वृत्तियों को बदलने की सेवा करनी है। Jamthaoba somoi hala Baba thidu, bohala jarni buddhi ni phrang, baoma ni phrang, vision jang sining solimane. Bo somoi hala duha bede seba ridu, duha bede hathan hathan ha thangdada seba ridu, mlai khe Baba ni introduction khe riphalangdu, bo somoi hala olei somoi mainang niyane. Somoi hamsining critical jama se, khinthaosi jama se, odebani Baba thidu, bo somoi hala jing jarni buddhi ni phrang, baoma ni phrang sining seba riphuma, muthai jang sining riphumane. अपनी श्रेष्ठ स्मृति से सबको समर्थ बनाना है। जब ऐसा लास्ट माइट देने का अभ्यास होगा, तब निर्विघ्न वायुमंडल बनेगा और ये किला मजबूत होगा। Baba thidu kho, daning jamthaoba somoi ha bo scene khe naiphuma thikhala, hamsining powerful jama nangma sene. Atma hamsining powerful jahi dongma nangma sene. Duha ni phrang bo practice khe dengya hala, bo stage ha jing khinma se, gajangma se. जब ऐसा लाइट माइट देने का अभ्यास होगा, तब निर्विघ्न वायुमंडल बनेगा। Baba thidu kho, elei powerful stage ha dong dada, Baba ni light might khe yaobai phuhi, mlai nebo bo khe phunu phunang, hai phunang thikhala, vayumandal ba environment hamsining obstacle free janang ne, nirvighn janang. और ये किला मजबूत होगा। Olei thikhase, jarni stage khe naidaohi, jar khe strong slamnang thikhala, Baba ni ansarao ni kila hamsining strong janang ne. Bo khe duha ni phrang ni khlaimani practice khe ansarao ne sanidu ba sibringdu. Dinini murli ni slogan, समझदार वो है जो मनसा वाचा कर्मणा तीनों सेवाएं साथ साथ करते हैं। समझदार वो है जो मनसा वाचा कर्मणा तीनों सेवाएं साथ साथ करते हैं। Oleiyaba ansarao sere hamsining sensible jabi, sensible soul, samajhdar atma buthu, Baba thidu, maktham seba khe lugu siri phudu ne, mansa, vacha, karmana, baoma ni phrang bo seba ri phudu ne, graothai jang bo ri phudu, khusi haba bo, maktham seba khe riba khe baisi khlai phudu. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing ja khe masi Sangam Yugi atma se. Baba ni khimling ni khim jahi dongphalangma. Busu jayama. Busu jadada mlai khe dukhu riyamane. Khim jadada mojangsi barphalangma. Najaban thikhala Baba ni khimling ni khim jahi duha phrang dongphalangkhala. Yahon ha bo khimling ni khim jahi dongba khe baisiyanang. Khim ni midimma khe mlai nibo mithiri phunang. Odebani bo purity khe maintain khlai dongphalangma, jarni royalty khe bangdao riphalangma. Baoma bisingha bo purity dongnang niya thikhala, aslai bo seba rila, bo royalty khe jing experience khlai phunang niya. Baoma bisingha purity dongkhala, jarni personality bo develop khlai phudu. Odebani Baba thidu, jarni purity khe elei bangdao riphalangma. Jing masi atma se. basaola jini mondir se, masi ornaments ning. Hajang, dijang, waijang, barjang, nokhasaojang thangyaba basao se. Jing ebo basao khe blao phalangma. Jar khe masi point of light atma jahi dongba khe baisi khlaimane. Elei sgang thaoha jar experience khlaiya hala, mlai khebo khlairi phunang niya. Odebani dinini murli ni main nangdao thoyabala jar khe Baba ni khimling ni khim baohi dongphalangma. Baba ni khimling ni midimdao thoyaba khim se baohi hemphalangmane. Om Shanti.